Tere tulemast Võrkturunduse lehele. Minu nimi on Kristjan Kiis. Nüüd, kas sa oled jahimees või oled sa farmer? Mida ma nende sõnadega mõtlen on siis, see on nagu päris elus, et inimesed, kes näiteks tulevad müügialalt ja soovivad alati nagu tehingut sulgeda, siis nad jahivad inimesi. Tulistavad. Põmm! Leping! Põmm! Leping! Nad võtavad oma nimekirja ja hakkavad siis jahti pidama. Kurb on see, et kui sa kedagi jahid, siis see saak enamasti sureb. Sinu saak sureb ja kui sa oled müüja, müüd midagi, sul on vaja müüja ainult ühe korra inimesele, siis see töötab. Korra müüd, sind ei huvita, kas ta tuleb ka teist korda ostma või ei. Sellisel juhul see töötab. Meie alal on sul vaja leida siis või olla ka ise farmer, et oma äri edasi viia. Hoolista selle eest, et kõik, kelle siis see sina või kes selle farmer meeskonda toob, hakkaks ehitama sinu meeskonda, mitte uusi inimesi jahtima. Nüüd asja nii-öelda iva on lihtne. Farmer õpib kõigepealt ise, teeb endale selgeks tooted ja teenused. Ehk siis teeb selle erialandel selgeks, valmistab ette nii-öelda oma põllu, küllab sinna vilja, kasvatab seda, hoolitseb selle eest, kastab, puhastab umbrohu eest. Ja tulevikus hakkab see põld talle siis vilja andma ja annab seda siis mitmekord kordi rohkem, kui seda maha küllati. Ainukene mõte, kui aus olla, on jahtida siis farmereid, aga sellega tuleks olla ettevaatlik. Ehk siis ära ole kiskija, kes soovib oma saaki ainult jahtida ja siis minna kohe uue saagi järgi. Inimesed tegelikult saavad aru, kas sa oled jahimees või farmer. Kas sa soovid need ainult ära kasutada või soovid neid ka aidata ja koos edasi minna. Proovi aidata inimesi, et nad jõuaksid oma unistusteni, sest pea meeles, et sa ei kutsu inimesi oma meeskonda äris ainult selleks, et sinu hästi läheks, vaid ka selleks, et koos unistustele lähemale minna ja koos meeskonnana areneda. Nüüd, kui sa teed seda koos oma meeskonnaga ühiste eesmärkide nimel ja toetate ja õpetate üksteist vastastikku, siis te lähete ka jõudsalt edasi. Farmerid on siis need, kes sinu meeskonda edasi viivad. Ole ise farmer, proovi leida oma meeskonda farmereid ja koolita ja koolita ka üksteist vastastikku, et siis niimoodi te arenete koos edasi. Minu soov sulle on, et ka sina soovisid saada professionaalseks võrkturundajaks. Sest meil on parem tulevik. Nüüd lähme ja räägime seda tervele maailmale. Aitäh!